Zoo na, hnub no peb tuaj thaij tus muam Maiv Muas Haij no txoj nkauj na. Na cov no cov daus teb na, tib co haij zoo nkauj xwb na. Tsis tau muaj tus hlub li na cov no na. Tsuas kuv nrhiav rau na. Los peb mus xam phaj lawv seb, seb puas tau muaj tus hlub na yom. Tus no na tus tswv Maiv Muas Haij na. Nyob zoo, koj puas yog tus muam Maiv Muas Haij ne? Hnub no koj tuaj thaij koj ob txoj nkauj muaj npe hu li cas? Yug los tsis xiam tiam yom. Tso yeej tsis tuag yom. Es tso rau tshooj YouTube muaj lub npe hu li cas? Pab mus txhawb nqa tus muam no na yom. Tuaj thaij ib hnub no nkaus na, sab tiag tiag na. Tsam no ces haus dej tu siav xwb na. Sab kawg tawm lug xwb na. Peb mus mloog tus tom no na. Tus no, nyob zoo. Koj lub npe hu li cas ne? Kab Lias xeem Vaj yom. Koj puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj yom. Leej twg xoom cai no tiv tom nws tau na. Koj tus Face hu li cas? Kab Lias Vaj yom. Es koj tsis tau muaj tus hlub puas yog? Yog li lawv sau ntawv los koj puas kam txais los ua phooj ywg mas? Hnub no koj tuaj dab tsi hauv lawv daim neem? Daus teb xwb yog. Daus teb na yom. Zoo nkauj na, cov ntxhais na tib co ntxim hlub xwb na. Tej zaum nyuam qhuav tso mis nag hmo xwb. Ho tus tom no ne, tus no ne, nyob zoo os. Koj lub npe hu li cas? Iab Oo xeem Hmoob Lis yom. Koj nyob Luam Npas no los nyob twg? Nej lub zos hu li cas? Phu Xeeb Kham yom. Koj tus Face sau li cas? Iab Oo Lis. Tsis tau muaj tus hlub los? Tiag tiag li. Yog tias cov phooj ywg tim ub lawv xoom cai koj xav thov kev phooj ywg rau koj puas laib? Laib los? Yog leej twg txaus siab no los add rau nws na, nws tus Face sau Iab Oo Lis no na yom. Zoo nkauj kawg na. Tus tom no ne, koj lub npe hu li cas? Hli Xiab yom. Xeem Hmoob Vaj. Nkauj Hmoob Luam Npas ntawd na yom. Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj li yom. Cov ntxhais tib co zoo nkauj xwb na, tsis tau muaj tus hlub no na. Yog leej twg nyiam xoom cai no los tiv tom tau na. Koj tus Face sau li cas? Hli Xiab Vaj yom. Hnub no koj tuaj dab tsi hauv lawv daim neem? Daus teb hauv Maiv Muas Haij tshooj YouTube yom. Tib co ntxim hlub xwb na. Nyob zoo tus tom no ne. Mis Naj xeem Vaj los? Nyob hauv Luam Npas no thiab puas yog? Nkauj Hmoob, nkauj Hmoob Luam Npas tib co ntxim hlub xwb na yom. Koj tus Face sau li cas ne? Mis Naj Vaj yom. Tsis tau muaj tus hlub puas yog? Xoj xwb. Lus Nplog los hu tias xoj no na, tab sis phas xas Askiv los hu tias single no na yom. Yog tias tsis tau muaj tus hlub no, yog muaj cov xoom cai nyiam nej no lawv thov ua kev phooj ywg no nej puas laib na? Laib los? Tsis tau muaj tus hlub no ne yom. Hnub no koj tuaj dab tsi hauv lawv daim neem os? Koj tuaj teb rau Maiv Muas yom. Tuaj teb no tus Aj Muas txoj nkauj no ne yom. Nkauj Hmoob Luam Npas tag nrho cov no tod. Tus nav loob tom no ntsoos kawg na, hnub no tuaj teb hnub sab dhau, hau pes xij xwb na yom. Tib co ntxhais ntxim hlub xwb na nej saib na. Nej pab mus caum mus txhawb nqa lawv thiab na, hnub no lawv tuaj ua ib hnub sab tiag tiag na. Mov tsis tau noj ib lub, dej tsis tau haus ib khawv, cov no nyuam qhuav haus no. Tshaib plab tus no ntsoos tsis ntsoos, saib seb tus no kuj yam nkaus na. Yuav quaj suab as. Tshuav ib tug me tam no, nco qab pom los. Tus no ntxim hlub na, tus no nkaum puag tom pob tw xwb. Nyob zoo os. Koj lub npe hu li cas? Maiv xeem Hmoob Vaj yom. Puas tau muaj tus hlub ne? Tsis tau muaj tus hlub puas yog? Koj tus Face sau li cas? Xauj hav thev, puas hav thev tiag mas? Hav thev no na, tus no na, tsis muaj hav pom li, hav thev nkaus xwb na. Leej twg nyiam xoom cai na, tiv tom nws laib na. Yog lawv nyiam koj lawv sau ntawv rau koj ua thaum ua tus hlub puas laib? Laib puas yog? Koj tsis tau muaj tus hlub puas yog? Twg nyiam no sau ntawv rau nws tau na. Tib co ntxim hlub xwb na, mas nyob deb deb thaij nej saib na. Tib co haib haib xwb, tuaj cua tas tas tsam no. Saib lawm, ntxim hlub tshaj plaws na. Tib co zoo nkauj xwb na. Hnub no kuv tuaj mus koob lawm, muaj cov no los kuv nquag kawg, thaij nkauj ib hnub tsis hnov saib thiab na. Cov no yog kuv cov dancer hnub no na, yog tias cov nyob Luam Phaj Npas los yog nyob qhov twg tuaj txog ntawm no, nej tsis muaj dancer no ces kuv toj hu rau kuv tau na yom, kuv nrhiav lawv rau nej thiab. Es yog tias leej twg xav tau mus Nas Ej tus twg los tau tag nrho na. Cov nyob qhov no los yog tuaj lwm qhov tuaj, nej nrhiav tsis tau Nas Ej na los yog nej comment rau hauv daim video no yom, peb mam los teb nej thiab ua dancer ua Nas Ej rau nej tag nrho na. Tib co haib xwb ne yom. Lawv tib co no ua Nas Ej los tau, dancer los tau na, keej na. Cov no mas ob kuv kuj nyoog kiag pob tw muag tas tas, tuaj qob ib hnub no dig na. Twg nyiam tiv tom tau na, nkauj Hmoob Luam Phaj Npas na. Tau li lus tsuas cav tias nkauj Hmoob Luam Phaj Npas no zoo nkauj no tiag tiag na. Qhab no kuv yog Hmoob Luam Phaj Npas kiag kuv twb yuav vwm nkauj Hmoob Luam Phaj Npas. Ntsia nkauj Hmoob tom tej tsis zoo nkauj cuag nkauj Hmoob Luam Phaj Npas na, nej saib na. Tsis rau dig na.